Ҳазҭоу ашықәс, ԥхынҷкәын мза 5-8 рзы ирыԥшааит аус зуаз 133 амаининг аппарат. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә зинеилагарақәеи акоррупциеи рҿагыланы ақәԥаразы аусбарҭеи, астандартқәеи ахархәареи атехникатәи хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы русзуҩцәа. Дара Очамчыра араион Кәтол ақыҭан абнатә массив аҟны ирыԥшааит 96 аппарат ахьеиқәгылаз акриптоԥара ахьдырҳауа маининг ферма. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа рынагӡараан аппаратқәа Амшын Еиқәа афымцамч афымцаҳа иаҿакын, ахархәара змаз афымцалашара амчхара сааҭк ахь 124 киловатт ыҟан. Аферма аԥшәма Кекелиа Ҭемыр Гәырам-иԥа Аԥсны аҳәынҭқарра административтә зинеилагарақәа рзы акодекс аҩбатәи ахәҭа 96-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭала иарбоу административтә ҭакԥхықәра дақәыршәоуп. Иԥшааз амаругақәа Аԥсны аҳәынҭстандарт иатәу аамҭалатәи аҵәахырҭаҿ ишьҭаҵоуп. Очамчыра араион Аҭара-Армианскиа ақыҭан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аҳәынҭстандарти русзуҩцәа ирыԥшааит Зейтуниан Артур Карапет-иԥа иқәыргыланы имаз акриптоԥарарҳага аппаратқәа 10. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша ацуҭа амилициа аусзуҩцәа Аҟәа ақалақь Арцах имҩаҟны ирыԥшааит Ахба Денис Рамин-иԥа иқәыргылан имаз акриптоԥарарҳага 11 аппарат. Амаругақәа русура аанкылоуп, Аԥсны аҳәынҭстандарт аусзуҩцәа еилыргеит. Акриптоԥарарҳага аппаратқәа фба убасгьы иԥшаан Гагра ақалақь аҟны игылоу аус зымуа уаанӡатәи аунивермаг ахыбраҟны. Урҭ рыԥшааит Гагра ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициеи Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура араионтә ҟәшеи русзуҩцәа. Головин Артур Виктор-иԥа иитәыз амаругақәа еимхуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ахь аҭел иасны иҟаҵаз адырразы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа Пицунда ақалақь аҟны. Ацитрус совнхара иахьаҵанакуа аҭыԥ агәаҭараан, ахатәы аҩны иаҵанакуаз аргылараҟны иԥшаан амаининг ферма. Агәаҭарақәа анымҩаԥысуаз аамҭазы афымца иаҿакын Шамба Асҭамыр Иури-иԥа иитәыз акриптоԥарарҳага аппаратқәа 10. Амаругақәа Гагра араион аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура араионтә ҟәша ашьҭаҵарҭахь инагоуп.